Streets Unplugged by the Luxembourg Street Photo Collective. Hello everybody, I'm Paolo Lobo, member of the Luxembourg Street Photo Collective. We are here in the Light Leaks Festival, which is actually the 7th edition of the formerly Luxembourg Street Photography Festival, and this year so Light Leaks Festival. And we have the big honor and pleasure to have with us one of our guests this year, which is who is Tatsuo Suzuki, and Yuka Akiyama, who is the interpreter. So, hello Tatsuo, nice to have you with us. Yeah. Hello, I'm Tatsuo Suzuki. Nice to meet you. Okay, great. Thank you very much. Your conference was really a big success. So congratulations. And now we are going to have a little talk, a little bit to know about your way of approaching pictures and your philosophy of photographing in the streets. Okay, of course. Good. Maybe I just sum up who you are for those that are listening that don't know you. So you are from Tokyo? Yeah, I came from Tokyo. Yeah, you live in Tokyo, Yeah, you work mainly in Tokyo? Nearly Tokyo. Near Tokyo, okay. You were born in 65, which is nearly my date, so we are the same age, same generation, different continents, but same generation. Oh, okay. So, and yes, you started photography quite late, in 2008. I mean, professional photography, is that right? Yes, it's 43. When you were 43, age 43. Yeah. Okay, good. And then when you started, nobody could stop you. Because really very quickly you attained some notoriety because your pictures are really very strong, very expressive, contrasted, black and white, people, all the energy in the streets. So really big, nice pictures that everybody likes. I love them. Big fan. Thank you so much. Yeah. Okay, you had already a few books published, like one Friction Tokyo, no, the book with Steidl, I think. Yes. Friction Tokyo Street. Okay, good. And you also a member, or you founded a collective in Tokyo? Yes, VoidTokyo collective. Yeah. Which still exists? Yeah, of course. Yeah, good. This summer, next issue is publishing. Okay, good. We will go back to all this. So now we have the introduction, who you are, and I must say also that you are a very nice person. So really, we enjoy having to deal with you. Very, very nice. So I don't know. I spoke too much. Maybe Yuka. No, that was perfect. Thank you so much, Paolo. Can you sum up the main thing that I said? To him, I think he completely understood. So Good. for this part, okay. Yeah. So I've got a few questions. So the first question is, what was the spark, that made you get passionate about photography and especially street photography? 質問なんですが、写真、特にストリート写真に熱中するようになったきっかけは何だったのでしょうか？最初から私の幼少期の頃から話した方がいいんじゃないかなと思います。I think it's better to start from the really early age. Yeah. 子供の頃から音楽がすごく好きだったんですね。I was a music-loving boy. Okay. で小学生の頃は母親に頼んでクラシックのコンサートに連れて行ってもらったり。So I even asked my mother to take me to the classical concerts. そして中学生の頃からだんだんパンクロックに傾倒していきます。So in junior high school, I became devoted to punk rock. Okay. でそのままずっとそれは続いていって大学入学したんですけども法学部に。I entered the law school at university. でも法律の勉強をほとんど放り出してですね、バンド活動でギターばかりを弾いていた。でパンクロックが私の生活の中心で、音楽が自分を表現する、そういうことを楽しんでいた。But actually, I wasn't studying really the law, and instead, I was forming a band and playing the guitar every day. で、その後ですね就職する時期になったんですけれども
最初、私の、祖父が、新聞記者だったので、ジャーナリストとして新聞記者になろうかと思っていたんですけれども、新聞記者っていうのが非常に過酷だというのを聞いて、ちょっと、別の道もあるかなと考えて、新聞記者をちょっと保留をしていました。When I first started considering my professional career, I was thinking of becoming a journalist or a reporter, as I admired my grandfather, who was a journalist. Okay. それで別の道として、たまたまフォーブスっていう雑誌で、これから伸びる、日本企業ということで、その富士通、IT 企業の富士通がですね、入ってたんですね。それで、メーカー系の企業が物を作るっていうものにすごく憧れっていうのがいいなっていうのを思ってたので、スーパーコンピューターで有名な富士通に入ろうかということで、ちょっと入るつもりで入社しました。But when I learned that a journalist has a shorter life because of the work, and I was looking for the other career, and it came to my mind that Fujitsu could be an interesting opportunity because Forbes has included Fujitsu as a future of Japanese companies that will grow in the future. ただ結局ですね、その富士通に少しいるつもりだったんですけども、最終的に25年いるっていうことになったんですね。So at first I thought that I would stay only for a few days, but I ended up in working there for over 25 years. その、そんな時にですね、カメラ、当時、デジタルカメラが、日本で流行りました。And at that time, digital camera became really popular. で私はニコンの D70 っていうのに、出会いまして、それでカメラを手にすることになったんです。And I bought the Nikon D70 and tried it out. で、それがですね、非常にフィットしたんですね。After taking some shots, it hit me, and this was the way, this was the thing that I really wanted to do. その理由はですね、ずっとサラリーマンで仕事をやっていて、その自分で表現するっていうことを完全に忘れてしまってた。それがそのカメラを切ってその写真で表現するっていうことで、また自分自身で何かを表現するっていうことを学生時代のバンドの活動の後からすっかり忘れていたものが今そしてその場所で思い出してきたんですね。表現するっていうことが。Because I have forgotten the joy of expressing myself when I was working as an office worker, and with this D7, Nikon D70, yes, I remembered again the joy of expressing myself. それでそのバンドと違って写真っていうのは一人でできるっていうこともあって、どんどん写真にはまっていったというところです。And in contrast to the forming a band member, as I used to do when I was a student, I could do the photo shootings alone. ですから仕事すごく忙しかったんですけれども、空いてる隙に一人でシャッターを切るっていうそういう毎日が続いていった。So when I had some spare time, I went to the street to take photos and photos and photos. で最初はですね、観光地とか海とか川とか撮ってたんですけれども、一番ヒットしたのが結局ストリート写真だったっていうところですね。In the beginning, I shooted the places like rivers, oceans, and touristic places. でその理由、なぜストリート写真にハマっていったのかっていう理由なんですけども、おそらくその理由はですね、その生身の人間が撮
特に何のポージングもしなくて、歩いていて、そこにすごく面白い、とても興味深い光景とか、ニュースに、テレビのニュースとかラジオに流れないんだけども、本当に面白いことが、興味深いことが起こっているということが分かって、一番東京に近い、自分の家から出てくると一番近い渋谷という街があるんですけども、渋谷を撮るようになっていたんです。But the best fit for me was taking the people as a photos. It is because that when people walk around without any particular posing, and even though such views are not shown on the TV news, if you look into them so carefully, I found out the exciting things hidden in the city. And that's why I started taking pictures of Shibuya. Okay. 結局その根底にあるっていうのは、自分がもともと新聞記者になりたいっていう気持ちっていうのもつながっていますし、なりたかったっていうのもつながってますし、あとその街がすごくビジーな感じなんですね。それってその自分の内面の、それは幼少の頃から持ってたそのパンクロックが好きだっていう、そういうものにすごく近いものが、なんていうんですかね、そのカオティックなものがパンクロックのビート感とかそういうものを表すのにもすごく近いものを感じたので、それでどんどんその街の雑踏感っていうのを取っていく感じになったんだと思います。それでストリートにどんどん入っていった。I think it's because it's connected my dreams of becoming a journalist, and also because the Shibuya is a busy city, it's a bit chaotic, so it was attracting because also I liked a lot punk rock. Okay. What's the bridge punk rock and photography? I mean, punk rock, I must say I'm not a very big connoisseur of punk rock. I know from the outside. But what's the bridge to the photography that you practice? The direct way of saying things, the straightforward approach to essentiality. パンクロックとそのストリートフォトっていうのの共通点は何ですかね。そのストレートな表現っていうことですか。それもあります。ストレートな表現っていうのもありますし、あとそのスピード感、すごく最初撮った街っていうのがものすごく人の多い場所だったので、その雑踏感とかそういったものって、雑踏感とかビート感とかそういったものっていうのがすごく親和性を感じました。あと自分の内面です。内面を表現するのに、そのビート感っていうのが、パンクロックやそのビートロックのものと非常に親和性を感じた。それで撮った。Yes, there is a deep connection because of the speed and the straightforwardness that you mentioned, and also the beat. The beat, the rhythm. The rhythm, yeah. And also probably, because what I know about punk rock, the movement from the 70s, 80s, is that the message was everybody can make music. You don't have to have a big technique to express yourself. And I understood that that's what you made. You actually throw yourself into photography without that much technique. So just to go forward for your expression. それもあると思います。そういったものも関係していると思います。ご質問なんですけど、やっぱ技術があまりなくてもそこに入りやすいっていうことも関係してるんですかね。関係してたと思います。That's it. yeah. Because actually, as I read, you didn't go to many schools to learn photography. You just did it. あまり学校には行かれなかったと、写真のことを学ぶのに、技術を学ぶのに。技術を学ぶことはなかったです。セルフトートはなかったです。ただ、その写真の本質を学ぶっていうことでは、半年ぐらい通いはしました。I did not go to school to learn techniques, but I went to school to learn the essentials. Okay. What the photo was about. Good. For 6 months.
Okay. Is the big city Tokyo your favorite playground, or do you also approach other cities or other smaller cities, or do you need really the energy of a big city to practice the photography you like? 東京のように大都市でエネルギーがたくさん満ち溢れているようなところでしか写真は撮られないんですかね。他の小さな町でも写真撮影されたりしますか？それは当時の話ですか、それとも今の話？ Is it now? Or are you talking about before? Maybe now. Well, the most pictures I know from Tatsuo are really noted Tokyo. So I don't know all the work of Tatsuo. Maybe he's got other projects that I don't know about. 失礼かもしれないんですけど、私が知っている、作品の中では東京って書いてあるものが多いので、東京の作品しかないのかなと思っておりましたが、どうなんでしょうかと。例えば今だと本当に身近な近所の自分が住んでる町があるんですけれども、東京から40分ぐらい離れた、渋谷から40分ぐらい離れたところなんですけども、そうしたそのネイバーフッド近所の写真も撮ったりします。Now I live 40 minutes away from Shibuya by train. Okay. And nowadays I take pictures of these neighborhoods of place. Okay. With not so many people, not so crowded as the big center. それは東京よりも混雑してないところということですか？いや、もう静かな住宅街です。Yeah, it's a really calm place. Calm place. でもなぜそれを撮れるかっていうか撮るかっていうと、それが自分の心情にマッチしてるからです。Okay. こう歩いていてそこで引っかかるものがあるんですね。別に人がいなくてもあって思う瞬間が、だからそういったものをどんどん撮っていってます。Okay. Yes, these are the residential places, but I take these pictures because it matches the deep feeling that I have inside, which are reflected in these sceneries. Okay. You have been in Luxembourg for 2-3 days, I think, and you stay here again 2-3 days. Have you experienced photographing in Luxembourg? Does it appeal to you, this kind of small city? Luxembourg is a small city with not too many people going around. Maybe the energy is not the same. Does this kind of place also inspire you? ルクセンブルクに到着されてから2日か3日経たれたと思うんですが、東京とは違ってですね、ルクセンブルクっていうのは、すごく静かな、人口も少ないし、どちらかというと閑静な街だというふうに捉えられてもおかしくないと思うんですが、もう少し撮影はされましたか？はい、早朝とか、ちょっとこの3日間っていうのはちょっとあまり本格的に撮影する時間っていうのはなかったんですけども、行きがけとかここに来るんですね、行きがけとかに撮ったり早朝とかに撮ってたりして、その街が大きいとか小さいとかっていうのは僕にはあまり関係なくて、その場所で何が自分の中で面白く感じるかっていうことで、とても美しいこのルクセンブルクの街っていうのを、まだ残り出発するまでに3日ぐらいあるんで、そこでたくさん撮れたらと思ってます。Yes, I already started taking some photos. So on my way to come here, and also when I woke up earlier, I took some photos. And it's not about the size of the city it matters, but what I find in the city. And I really, truly find that the Luxembourg is a beautiful city. And I will continue taking some photos. Good. Yeah. So maybe sometime we will have a look at them. じゃあ、いつかその写真を見せていただけませんでしょうか。いや、もちろん。Yeah. So I understand you went out to the city, to the streets, because you wanted to express yourself. So when you started with your camera at the beginning, that the street was really the first place where you wanted to experiment, right? You didn't start in studio or in photo reportage, or
concerts, music concerts. That was the street that first attracted you. Is it right? 最初に街に出て写真を撮り始めた時はもう自分を表現したくてしょうがなかった。だから街に出て取り出したっていうことですよね。もちろんそうです。それと自分を表現したいっていうのと、あと本当に街自体が魅力を感じて、アトラクトされた。自分がファシネートされたんですね。こんな面白い光景がある。それを収めたいっていう気持ちがすごく強かった。Of course, I wanted to express myself, but at the same time, as you said, I was so fascinated by the city, by Shibuya, and that's why I took pictures. Yes. That's why you turned into the city, into the streets. Okay, so you love people. You did love people before photography, or do you love them more now that you photograph them in the streets? Because I think we can feel you have a passion for humanity. Persons. 人が好きだから撮っているっていうのはすごくわかるんですけど、それは写真を撮り始めてから人が好きになったのか、それとも写真を撮る前から人が好きでしょうがなかったのかと。おそらく自分は人が好きなんだと思います。なぜならすごく人というものに対してすごく敏感なので、多分人を撮ってるんだろうと。それが好きか嫌いかっていうのは分からないんですけども、でも気になるということはやっぱり好きなんだと思います。それは何ですかね、写真を撮る前からやっぱり我々社会っていうのがやっぱり人で構成されてますから、おのずと誰もが人間というものに興味を何かしら感じてると思うんですね。それを僕は写真というもので、表現してるんじゃないかなと思います。If somebody asks me if I really like people, I think I really like people, and I think it started even before before I started taking photos, because I already had a high sensibility of the feelings of the people. Mm-hmm. When you go shooting in the streets, you have a very specific or singular way of approaching people, because you have a small camera. I understand you use not a big gear but a small camera, and with the hand, and you get very close to people. So it's very strange because in Luxembourg, we are not used to that way. People get directly a little bit deranged, but you do it very simply. What's the secret, to approach that close to people and to get these fantastic pictures? 鈴木さんが写真を撮られるときは、すごい独特な手法で小さなカメラを持って手を上に上げられて撮って人にすごく近く寄られるというイメージがあるんですよね、はい、でそれをとてもシンプルにされることがすごい驚きなんですが、はい、どうしてそんなことができるんですか？なんか他の人に言わせるとさりげなく撮ってるらしいんですよね。そんなに人に威圧感を与えないでパッと人に入り込む感じ、わかりますかね？パッと人に入り込む感じ、それで撮るんですね。なのでオープンで構えてるのでずっと構えたままでやってるので、それほどの恐怖心とかそういうものを与えないはずなんですね。不快感とか。Yes, when I take photos, so I keep my hands up normally, and I try to not intrude so much, but to kind of intercept the moment and take it. That's what I try to do, and this is not to give the impressions that we are stressing the people, so to take the natural photos. Okay. So you count on speed of action and on the energy of the street. If I understand right, so you are a very moving person in the space,
and people also are moving, and then the intersection of these two moments make the picture. Is it like a little bit, as far as I know, in America there was Gary Winogrand, was a little bit like into the energy of the city, so not really caring so much about if people noticed you or not. So it was really for this specific moment. Is it right? So your speed, your way of moving very quickly, and together with the speed of the city, makes the picture. 鈴木さんの動かれるスピードと街のスピードが交わってできる写真がビリー Speed, yes, quick. The name of the Gary Winogrand. Gary Winogrand, American street photographer. Yeah. アメリカの写真家のガリー・ビノグランド。ゲリー・ゲリー・ビノグランドさん。ウィノグランド。Yeah, because he was really into this kind of energy and rhythm and beat of the street. このエネルギーとビートとリズム感が似ていると思うんですけども、やっぱりそういうのを意識されてるんですか？彼の写真はもちろん好きですけれども、ただその彼の写真を参考にしてやってるんじゃなくて、自分の感覚を信じてそういうやり方をやっている。で、その根っこには先ほど申し上げた音楽のビート感とか、そういう自分が感じるもの、それから、街の雰囲気で自分が感じるもの、それがこう合わさった瞬間を撮っていくっていう形ですね。たまたまそれが、ゲリー・ウィグノグランドに似てるという印象を与えたのかもしれません。Yeah, this is maybe by coincidence that it gave the impression that my photos kind of resemble in style the Gary Winogrand, but it's not something that I took from him, but it's something which comes from my personal feelings. So which matched, as you said, the beat of the city, the rhythm. Mm-hmm. Good. Yeah. Speed. I mean the way of being in the street. That was more my comparison. Being there, very open to all sources of actions, expressions, and really be present. Yeah. 写真のその共通点というより、写真をいるときにそこに自分がいるときの写真家としてそこにいるときのあり方がもしかして共通点があるのかなっていうふうに感じました。わかりました。そうかもしれません。Yeah, it might be true. Yeah. Is it in Tokyo, in Japan? Is the fact that people, they don't want to be photographed? Is this an issue in Europe and Luxembourg? It can be an issue when you aim your camera at someone that you don't know in the street. Sometimes he doesn't want. He is offended. What's the philosophy of in Japan? Is it the same, or people just don't care? ここでは道端で写真を撮るとなるとかなり嫌な気持ちになる方が多いかなと思うんですけども、日本ではどうですか？日本では、場所によると思います。繁華街になればなるほど、例えば渋谷みたいな大きな街になると気にしない人も結構実際にいます。ですので、こうカメラ構えて特に気にしないっていう感じであればそのまま撮っていきますし、やっぱり嫌っていう人は避けていきます。ですのでそういう方は撮らない。あと撮った後に嫌っていう素振りをする方ももちろんいらっしゃいますので、そういう方の作品は、セレクトから外して発表しないと、そういうポリシーで撮ってます。In Tokyo, there are some people who don't really care being taken, and so when I take photo, sometimes we see that people let us know that they don't want to be taken, and
sometimes we realize that after that we take photos. So in that case, in this latter case, I exclude these photos from my selection. Yeah, because of the bad vibrations or something bad within them. Okay. その嫌がる方っていうのはその何か嫌なバイブレーションが出ているからということですかね。いや、写真に撮られることを嫌がるっていうそういうジェスチャーとか素振りをするので、それはじゃあやめておこうと自分の中で思ってます。Yeah, because they do the gesture by the gesture. We understand that Okay. they don't want to be taken. So then, Let's speak a little bit about you photograph in digital camera, I guess, not analog, digital. アナログは全然使わないでデジタルカメラで撮影なさってるんですかね。デジタルです。 Digital. はい You don't use iPhone? Is it real camera always? Just camera, plain camera. You don't use the iPhone. I mean the smart phone. iPhone とかは使われますか？まあ普通にiPhone で撮るときもありますけども、その作品として撮ろうっていうときに iPhone は積極的には使わないです。I sometimes use iPhone, but not for the photos that I use for my Work. professional work. Okay. What do you do? So you started. You mentioned the social networks, the digital world. So the photos you were taking in the streets. What was their main purpose? To be published in the social networks, or to be part of exhibitions, or for a book? What was the aim of you photographing in the streets? I mean, project. Was there a project, or did you just go out and shoot? 撮影する時の目的は何なんですかね。一つはソーシャルメディアに上げることなのか、本を出すことなのか。展示と写真集です。写真家としてやっていこうと思っているからには、展示と写真集が一番、特に写真集っていうのは後にもずっと残りますし、とても重要なものだと僕は思っています。ですので、そのために、写真家としてやっていくべきことっていうのは、まず写真集、そして展示。二つはそれぞれ全く別の、体験になりますから、両方とも大事だと思っています。で、ソーシャルメディアに出すのは正直に申し上げまして、そして自分の写真を知ってもらうきっかけになってくれればなっていう、そういったもので撮ってます。So there are two main reasons. One for exhibitions, and two, and this is more important, to issue a collection book. Okay. Mm-hmm. And the social media I use is to get to know and to be known by the people. To promote Promotion, the works. Okay. You started the VoidTokyo collective, and within the VoidTokyo collective, you issue publications regularly. Is that right? So that's one of the objectives of working, is to make publications like this one. 東京ボイドっていうのはその目的。ボイド東京ごめんなさい。ボイド東京はその目的達成のためですかね。その2つ目の自分の作品の発表、写真集を出すという。そうです。ボイド東京はとにかくみんな写真の技術が、ボイド東京のメンバーですね。みんな写真の技術があるのに、ソーシャルメディアでタイムラインで流れていいねってされるだけで流れていって何も残らないっていう状態だったので、何とかして紙に残したい。そういう理由でボイド東京を立ち上げて、紙という媒体で残していくっていうのが大きな目的でした、当初。Okay. The objective was to have a printed version, material version, and not the social media's version, which is vanishing. Mm-hmm. We wanted to have a paper which lasts forever. Which lasts, yeah. And can these publications be bought in the internet site, in one internet site? Are they still available? Or, for example, if one in Luxembourg wants to get them, how can he do?
どのようにして購入すればいいんですかね。インターネットで購入可能ですか？はい。ボイド東京に関しては、この夏に、次の号が出ます。で、予約も間もなく開始されますので、ボイド東京のホームページから予約ができるようになるはずですので、間もなく、そこから、予約購入できると思います。Yes. Next volume will be available after summer or maybe during the summer on the internet website. Okay, of VoidTokyo. I mean, there is an internet called VoidTokyo.com. VoidTokyo.com というサイトが VoidTokyo.media ですね。VoidTokyo.media. Okay, good. Let's talk a bit about the story within your pictures in general. Do you think are they totally subjective? I mean, coming out of your artistic way of seeing the world, or do they convey a message about, for example, Japanese society, Japanese people, or not? Is it subjective totally? Is it artistic totally? Or does it go farther than that? So maybe giving a comment on Japanese society. 写真の中にはその自分の主観性とかそのアーティスティックな芸術性以外にも社会への何かのメッセージ、政治的、風刺的、そういうものはあるんですか？それを意図的にやるっていうことはなくて、僕の場合ですよ。僕の場合意図的にやるっていうことはなくて、ただその時撮った写真が後になって、そうした社会を、象徴する。あるいはこんなことがあったっていうような、社会の状況を説明するっていう記録的なものになる可能性はあると思います。I'm not doing it on purpose, but it can be but that if we look back later, it is representing as a record a part of the Japanese society itself. Yeah, okay. Your pictures also have, I would say, cinematographic touch. I mean, sometimes there's the impression we are looking at pictures taken out of a movie. You know, it's because of the dramatic atmosphere, the expressiveness, the sharpness, the strong black and white. So is cinema a big influence on you? 鈴木さんの写真を見ると、映画の一コマのように鋭いシャープネスとかを感じられる場合が多いんですが、それは映画からの何かの影響を受けているということですか？そこまでその映画に傾倒しているわけではないんですけれども、ゴダールですとかタルコフスキー、そういった映画っていうのはやっぱりすごく好きで、そうですね、そういった映像美みたいなものには、憧れを持ってますし、自分もそういった写真が撮れるようになれればっていうのはあると思います。I like the movies like by the Godard and Tarkovsky, so surely I'm influenced by these historical cinemas. Yeah. I also think some film noir, the black movies, some American movies from the 50s or 60s, very, film noir, cops and thieves, but in a dark way of showing. コブスティーブのような白黒の50、60年代のアメリカの映画からの影響も感じるんですが、どうでしょう？それはある、その存在は知ってますけども、それほど真剣に見ていないので、その影響は知ってるけれども、自分、その真剣っていうか、詳しく見ていないので、その影響はないかもしれないです。I know the names, but it's not something I was really into it. So maybe there's no particular relationship there. Okay, yeah. One tricky question. Actually, you don't show reality. You show stories.
You don't show real people. You show kind actors. I mean, personage. Your photography is storytelling more than realistic. It's a comment. Am I right? ちょっとこれは難しい引っかかりのある質問かもしれないんですが、作品は、そこの現実というよりも何かのストーリーの中の一つとしてあるものなんですかね。この現実とは全然乖離されたものなんですか？いや、少なくとも僕が撮ってる写真っていうのはストレート写真、要するに直接的な写真であって、この現実を撮ってるものだと思ってます。そこに何かトリックを仕掛けようというふうには思ってないです。ただ見る人がそう感じるのかもしれません。 Maybe you felt in that way, but at least I'm taking the raw photos, so this is for me the realistic and the reality that I'm taking. Okay. and the black and white, this love for black and white, which is 100% of your work. I mean, that's plain black and white, which appeals very much to me because I love black and white. So you never really get the feeling for color. You never go at the idea color could be my thing as well. 私白黒でしか撮られてないという鈴木さんの作品大好きなんですけどもいつかカラーを撮ってみるというお気持ちあられますか？昨日もちょっと話したんですけども、ローで撮ってるので、最初は現像がカラーなんですね。なので、最初のデータ、現像っていうか、データがカラーなので、自分の今の心情じゃなくて気分が変わったら、今度ちょっとカラーでやってみようかっていう日が来るかもしれません。You know, I'm taking raw photos, and these raw photos are colored photos at the first sight, before the edition. So it might be that one day I would maybe do the color, but not now. Not now. Okay. The possibility for the future. I think I understood that in the latest projects, sometimes you use how do you say figurant? You stage people. You invite some people, actors, I don't know, people to be part of the street atmosphere. So why do you invite people to be staged in these new pictures? 最近は俳優さんたちを招いて、ステージに招いて撮られているということをされていると伺いましたが、なぜそのようなことをされるんですかね？ステージじゃなくて、ステージとフォトだと思いますね。ステージとフォトって、じゃあ、それはですね、単純にポートレート、ストリートポートレートを撮りたいからです。まずThis is simply because I want to do the portrait. Street portrait. Street portrait. Okay. So it's really portrait. その理由っていうのは、一方で、普通にそのキャンディットで撮る場合は、街の人がこちらにもたくさんこう、うごめいて歩いているところを撮るっていうんですけども、同じ街で、こちら側では、僕に、ポージングして、カメラを意識して、同じ場所で、っていうか同じ地域、渋谷っていう街で、同じとこでこう、僕のカメラに向かってポージングして撮られている。なんか同じ地域、同じ場所で、こういったいろんなあり方で人間が存在するっていうことが僕にとっては、全体を俯瞰して、渋谷っていう街だと思って撮ってます。いろんな人間がいる。Because there are various people in Shibuya, and also these stage people who are conscious of being taken photo by me, and at the same time, simultaneously,
with the people passing by. This is also the reality of Shibuya, and that's why I'm taking these street photo portraits. Okay. Do you happen to interact with the people you photograph? I mean, before you spoke about the speed, the rhythm, the beat, so it goes very quickly. But you also happen to stop and speak with a person because you find this person interesting, and then you take the shoot, and then maybe it's not that interesting, but do you happen sometimes to enter into a dialogue with the people you photograph? 被写体と会話を始める、何かのインターアクションを持ち始めるということはあるんですか？あります。あります。It happens. Yeah, good. And you like this also, this aspect? で、そのことはお好きですか？必要とあればやります。好きとか嫌いとかそういうのはあまり関係ないです。It's not that I like or I don't like. If I need to do, I do. Okay, good. Do you have some influences or big photographers that you really love and that maybe have an influence on you, or maybe not? Japanese photographers or international photographers would be the ones that you can tell me, I like this, what they do. 誰が、日本の写真家でも違う写真家でもいいんですけども、誰に影響を受けた？一番影響を受けたのはロバート・フランクです。Definitely Robert Frank. Oh, yeah, okay. 特にアメリカンズ。The Americans. 何回見ても飽きが来ない。そしてどんなぜこれが選ばれてる、なぜこれがセレクトされて掲載されているのかとか、すごく何回読んでも新しい発見がある不思議な写真集。すごい写真集。I never get bored, and every time I look at the photos, I discover something new. Yeah. This is a really atypical and strange and appealing collection. Yeah. And this is the secret of a good photographic work, that you can look one picture or a book time after time and you always find new things. Yeah. それがやっぱりいい写真集のキーってなるところですよね。そうだと思います。You are the artist, I mean the personal artist with your own eye. Your pictures are really your pictures, not from someone else. Are you afraid of the artificial intelligence? It's a big question nowadays. Do you think, sometimes this machine will copy my work or do something like my work? 鈴木さんはやはり独特な特別な芸術家だと思うんですが、この頃発展してきている AI の技術とかにちょっと脅威を感じられるところはありますか？ AI は架空っていうかその現実じゃないイメージのものなので、僕はそれをそれとして全く否定はしないですけれども、現実じゃないものを作り上げているものなので、全く別物だと思っています。I think AI is imaginative and it's not the reality. So it's two completely different things. ですからそれを脅威に感じるっていうことはないです。So I'm not having the sentiment or feelings of the fear. That's good. Okay. So thank you very much for this interesting talk. We spoke a lot about your specific style. Maybe conseil, advice to someone who is young and starts photography today when photography is so much popular. What could you say to someone who is starting the advice? 本日はありがとうございました。最後にですね、今から写真を撮り始めるという若い写真家たちに一言アドバイスをお願いします。まず自分に興味のあるものをどんどん撮ってほしいです。First, take pictures of what you like and what interests you,
the most. で、それをどんどん撮って、いくと、自分が何を撮りたいかっていうのが見えてくると思うんですね。If you continue doing that, you get to know what you really want to take as a photo. もしそれが見つかれば、それが自分の特技って言いますか、自分が一番気になるものだとか、そういったものが分かってくれば、それをさらに掘り下げていくと、それがその人のテーマになってくると思うんです。これを追求してみよう。これをやってみよう。そうしたらそれが見つかれば、あとは早いので、もうそのテーマに沿ってどんどん取っていくという形になるんじゃないかと思います。As you repeat this process of narrowing down the real theme that you want to pursue, you finally know the real theme within you. So thank you very much for giving me this opportunity to exhibit 11 photos in the form of cube. So these photos were selected because these were the iconic, representative, and personal photos. Thank you very much, Tatsuo Suzuki. Thank you also to Yuka Akiyama for the interpretation. I can tell our listeners that you have to have a look at the internet website of Tatsuo, which is tatsuosuzuki.com. Right? Yeah. If you want to have a look at the photos he makes. And yes, the zines we mentioned during the talk. And there is also a book, I think, so we mentioned by Steidl. Maybe we can still get it if we order it. I don't know. Yes, good. So, thank you very much, both of you. Thank you so much. どうもありがとうございます。どうもありがとうございます。 Enjoy you still have a few days here with us in Luxembourg. Have a good time. Yeah. And thank so you to much. Patrick Hoffman, who was with us as a technique. Thank you so much. And, well, that's it, friends. Bye-bye. Bye.